William, urabona ubu aha ntuhabona uku hari miliyoni zishika kuri 6. Ndabona ko Ntutubona uku wewe. Hariya pastèque imwe nangahe? Iriya ni amafaranga 10,000, kandi pastèque zanje ziba zinywa amazi. Izi rero ndagutera inkuru, abadamu barazikunda ngo kubera umwanya wa. None ndakubaze, hama we gute mu rugo, gute? Mu rugo vraiment, ico nokubwira, mu rugo iwanje ubu ni nta kigenda, kuko ubuzima sigaye mfise ubu usigaye usumvye ubuzima. Reka gukinata, eh. Uko nukuri. Tony, sigaye ndagusumba jewe ubuzima. Mbe byagenze gute? Nicyo kibazo wahuye nacyo? Urabona umutahe ufise ngaha, ndawuronse noca nongera kwitwa umutunzi. Nicyo kibazo wagize? Konte yanje yabaye bloquée, leta yarayiblotse bivanye n'ukuntu nayugururiwe n'abavyeyi, abavyeyi nabo bakaba bari baheranye leta, kuko papa yiwanje yapfuye yaheranye miliyari 2 leta. Oh, shampore, mu by'ukuri amafaranga kweri, amafaranga araguruka, amafaranga afise amaguru. Sinari nzi yuko nawe ushobora gukena. Gusa ntucike intege. Muri ino si uko tumeze, muri ino si uko bimeze, mu gihe wikuye mu bwoba ugakora, urashobora kandi gusubira kandi gutunga. Ikure mu bwoba, urondere amafaranga, bizogenda neza. Don't give up. Sawa, hama ikintu igisabo, Aha. ushobora kwigisha umugore wanje kudandaza ivyamwa nk'uko Baume ntibige guca untwenga. Ibibazo aho uriko urakura, sinovuga ngo biraryoshe, ariko uriko urakura. Urugo n'urugo, kandi mu rugo niho kwama ibyiza gusa. Wihangane rero.